borok mane angbo nokrai parao thangja borok phaine ara asuk phaikya asuk phaidrop si ko hingkai bono ara ke side de gar ke khainan ni sabo nge side re khabo side ma se ngja gya nge tabro de hem kan nge tabro de ni sakan gai bo hainta are je thangari thangani onton kha taibo side nangba ani hema se washin bono color moi washin thabra de khigabo ama haita nge botan bage ama hage thabra na nang na ereng ama haita an proshna hangke nge am baganya angsin borong ko bogo aro gota thangba jasuk mane bokrok mane ama hake bole kolar ko hage bas borok bobo bojol thangnai bole to jol nai no sarai ro khi gorom jara hake bojol thangke tam la khab to saimalia olo hake bobo saimalia bokrok tam bai bu phaikya wasana bo mane khi phaine bokrok sing sang hangke bo wasan hawa kolai thanga hake borok kangma afro borok kangma to khorok tamse bon dol khorong nei bo saichung nge borok pha just ar pha asuk haidrop si kota nge asuk haidrop se am hage borok gar ti khlainan haine lama kon de ni sanbong ke konori re khabo konori phuna afan se ngja gya borok am hage bono taisi bong dol kangma a je bunai rong dol asik bang ma na bong no ro moi se bu ge borok khorok tam te khorong nei bo bon si serai rong mang am haida khorok tam borok ki sal burum dara asulai sal burum le aso gya waisa waisu college meyang ko adina to shanibar bong college bondo hingke borok dol waisa waisu aro ro mala leita am hake borok bera leita sob somoy borok khemai jagol ta police ni reaction ta hai busu jara tei borok justice ni bagai samu khani tamro pogre kabang hai tini sare go borok to sen na khane ni sawo hingke abo busu jati khaina abo tabo naijang naita meka je bujang ni tam kala ang bunama Nadi sing thanai 9 tarik semano 9 tarik khorosa sarai politonai bo bujaka heritage masala restaurant no bumani karanamo tam karan bukabo sing semia amo saram thangmaya tamaiga bunai rok criminal borok bunai no jespunung tung chaira tong nadiaro borok bere nai thangnai phani joto ha joto ni no abo aro bunani borono bunani ulti bunani bokrop phateri bunani amar criminal act abon bai police obo FIR klaijak police ro FIR klaikya tau police ro ni thani sing defend khaitong borok bomti investigate khaine report no abon bagino sing tini TSF ni ngai sing bin gajano tubui oro NCC police station of fainai FIR copy ro nahaka FIR copy nahari sing tau borok kok khaitongo abon sing borok jegote aro berenai thangnai phainai abo কোনো বেপারিয়া আপন বাগিনা আর যে কোনো বরক আর তাম ওয়ানসা টিফরা বেড়াই নাইনো আর কেউ বুনানি টংনা আমত উঠি দিয়া হাইন বাগি বিনি ক্যাপিটাল যে পানিস মানা টমানি মানাং থুং টাকটি টাকটি না বরক কগর খাসনো বরক নাইনায়ও ইনভেস্টিগেট খাইনাই বরক সেকশন ব খিলাইকা সেকশন খিলাইমান ইয়াগলো বরক লগিনো তাবু ইনভেস্টিগেট খাইনাই আবনো বরক কালেক্টনি রিপোর্ট 10 সেকশন কি পাই borok khilaga 325 307 34 IPC je bujang ta go bini sak go bahai te bohai dokument ta oto bokorok phatika bokorok phatui stitches rok nangkha bokorok phatui ni bini sili rok thela jakabu je bunai rakai je restaurant malik na bujang na ko borok ja tong ei palpu ko lai borok dol no 6 jona khaitong borok bujang ni bumu khai bujang ni bung to sumai de barma